I kōrero māua ko te kaiārahi o Mana a Hone Harawira inākuanei, i tīmata māua ki te ki tana rohe pōti me te tohe a te iwi mana whenua ki ngā kamupene tūruhi. Me nehihi ana koe te uru atu ki roto i te whare a tauiwi, ka utungia. He whare anō tērā tā mātou, a Motu Kōkako. Nō reira e tika ana, kia rongohia i te kōrero o te hau kāinga, me utungia. Ki te kore nā kamupene e aro atu ki nā Māori, tērā pea ka aukatihia tō rātou haere ki te toka. Na, kei te tautoko koe i tēnā momo porotēhi? Ara i te porotēhi, he ture. Mēnā e kore koe e utungia i, i a tauiwi kia uru atu ki roto i tōna whare, ka kapi ai i tōna kuaha. Pērā anō ki, ā, ōku whanaunga o te, o te Tai Tokerau, tautoko kaha nau tā rātou tū. Te kēmu Nick Nominate, he pēhea nei te kino o te poro haurangi haere i Aotearoa nei ki tō titiro? Hoki mahara atu au ki te wā, ā, pērā anō ki au i a, i a Luatua. Ā, i aua wā, me te wā o, o ngā mātua, Ko tērā kēmu, ko tōna ingoa, ko Whakahurihia te pounamu, Spin the bottle. E, e haere tonu ana te kēmu, engari i tēnei wā ka kite te ao, tērā te, tērā te raru e pā ana ki a Luatua mā. Ā, tautoko ana au i te whakaaro kia whakaitihia i te, i te kairama, engari mena ko rangatahi koe, ko Hamupaka. Ko, ko Haututu, kore whakarongo, ko Haurangi. Tērā te ao o te rangatahi. Nō reira, kaua e hanga maroke mātou ki wā mātou nei rangatahi, engari me mea atu ki a rātou kia tūpato. Tokotoru nā pakeke kua hāmenetia e nā pirihimana mō te tuku i te waipiro ki te tamaiti, he 9 tau noa iho te pakeke, ō whakaaro? Ko hē rātou. Ko hē rātou. Ā, Pai ana mena hihi ana te rangatahi pērā i a Luatua mā te taunu pia te hamupaka te haututu, engari ko te whāngai pia ki wā tātou tamariki ko hērā atu tērā. Kai te hiahia tonu koe ki te mahi tahi ki a Te Ururoa Flavell? Ā, hara, hara te mea nui ko, ko Hone Haruira me Te Ururoa Flavell, kāo. Engari ko te kotahitanga o mana me Māori. Tautoko kaha ana au i taua whakaaro. Mēnā ka puta atu māua ko Hone rāua ko Te Ururoa, kei reira tonu taku tautoko mō te kaupapa o Te Kotahitanga. Na, hei tērā wiki hoki anō ai koutou nā kaitorangapū ki Rātana. Kua whakaingoatia e te Pāti Māori me Reipa wā rātou kaitono, ko wai te tangata mō te rōpū Mana? Ā, a taua rā ka mōhio te ao. Koira noa iho. Koira noa iho. Horekau he kōrero tu atu i tērā, i tēnei rā.